posayidwa tukupasirani zimene wankula Paul Kalindo lero lino pa 26 January 2025. Paja Paul Kalindo mwini wake amati ndi president wa Ndosawa komanso president wa bungwe lake lotchedwa Malawi First, ndipo lero lino pa 26 January wayankhula motere takhala pompo ndipo tamvetserani moleka. The DC mwana woopsa kwambiri amene sindipanga mantha ndimangoyima pa chilungamo ndipo ndizapitiriza kuyima pa chilungamocho chifukwa lero ngati Sunday Mulungu amakhala akuyang'ana dziko lonse ndikumaona kuti kodi dziko lake likuyenda bwanji. Nthawi zina ndimati ndikazuka ndimakhala ndikamayang'ana mavuto amene akukumana ndi Amalawi, ndimafunafuna Mulungu atangondipasa mphamvu zokuti kuwayitana andale wonse ndikuyamba kuwabandula, chifukwa ngati dziko lino laonongeka chifukwa cha andale. Inotu Amalawi ambiri akuzunzika koopsa koma sakufuna kunena, amakhalira misonzi kusikira mu mtima ndikumazifunsa kuti kumaziguguda pa mtima kuti ine ndinkabadwiranji ku Malawi. Malawi muno anthu akuzunzika koopsa, ukapita kuchitipa kuona mavuto amene ali kuchitipa wachitipa mavuto kumene koko kuchitipa kongakhale ku Admark kulibeko chimanga. Ndikumazifunsa kunena kuti kodi awa akupanga matama awa amene wawa ati akufuna ati abwerezenso ati asankhidwe kawiri ati achakwera ati akufuna azatani. Achakwera ati akufuna 5 years ina pakana kumachita kuagwadira anthu kuti chonde tithandizeni ineyo ndikufuna ndilamulireso. Mavuto amene akukumana ndi anthu osiyanasiyana, kupita ku Nsanje, kupita ku Chitekesa, kupita ku Phalombe, kupita ku Chirazulu, kupita ku Mangochino mukaone mene anthu akuvutikira msewu wa Makanjira. Mavuto osiyanasiyana anthu akugona ndi njala. Ngati pali district imodzi imene imandimvetsa chisoni ndiye ndiyasalima ndi Dowa. Ngati kuli anthu amene akuonedwa ngati agalu ndiye ndikusalima ndi kudowa. Anthu amene akumwa siku la leroli mudezamu mazi kuchokera muzithapwi. Yeti tili ndi ministers akumene ndikanakupemphani ministers akudowa, kusalima, kudeza, mukanakhala ndi emergency meeting muyang'anire welfare ya anthu anu mene akuvutikira. Kuyang'ana ino mazi ino anthu akumakatu azimayi kuzunzika kumatunga mazi pakati pa usiku kuzithapwi kwina kwache koopsa, kumiyala kuti cholinga kuti mwina akhale ndi mazi. Kuyang'ana Admark ngati kulifuko ku Admark kulibeko chimanga chinasiya kalekale kubwera. Yeti mukupanga matama ndikumanena kuti boma ndilomweri. Munati mupite kulifu inu mukaone ngakhale ulomazi amene Waterboard anasiyira malo ena ache kumeneko kulibeko mazi. Anthu akuzunzika koopsa. Sukulu kwangokhala sukulu ya palifu pangokhala pena pache pooneka ngati ka kitchen ndi mchenga umene unatutidwa 2 years ago. Pakana lero ndondomeko yomanga sukulu kuzera ku district kwa bwana Nkubwa ndithu anthu anangonamizidwa kunyamula mchenga wawo azimayi kusendeka mutu. Pakana lero palibe chimene chikuchitika. Misewu ndiye musanene. Mukapita pa chipatala pamene chipatala cha Salima munthu akugona babedi koma thabwa ndikumamugwera. Chipatala chinatheratu. Mavuto osiyanasiyana. Pena ndikumakhala kuti koma andalewa amapemphera, amayang'ana kapena ali ndi mtima othandiza anthu awo, chifukwa cholinga chimene timavotera ife anthu amene wawa ndichoonena kuti athandize dziko lino mavuto osiyanasiyana. Pena kumakhala kuti kapena mwina tivotere DPP, kapena mwina timuyese atupere muluzi. Chifukwa zafika tupena pache pa mwana wa Kanapala. Ukamayi yang'ana DPP yo pena so kumanena kuti DPP wa mwina anayeserako ngakhale so nawo misewu yawo akangopanga yongo nyambitisa ka thin layer. Tapita ni mukaone msewu wa kwa Senti
ose uja unagumulidwa sewu wa Phalombe kuchokera papa jali kumapita ku Phalombe sewu umene uja unagumuka kungo unyambitisa Katara nanunso wa DPP mmatiyenjezatu kodi situation iti imene tili nayo pakali pano pamuno Malawi si kusiyana tu kukakala mprison ndikukufunsani kuti kodi pakati pa Mkango ndi Kambuku mulolapo ndani kuti akujeni mwapezeka olakwa ndiye pano tatenga zinyama ziwiri Mkango ndi Kambuku musankhapo uti chifukwa nanunso wa DPP mukabwerera mutati mbwerere mboma mukuyenera mukasinthe ma areas ena ambiri chifukwa nanunso mmatiyenjeza tu kwambiri mmaenjeza. These are learning lessons you need to learn chifukwa anthuso amakudandaula ni nthawi imeneja ndino kuti munapangisa kuti muna anthu apeze mavuto angati amenewa chifukwa boma ili ndera nyanya kopsa boma ili nderi likuba zonsezi munapangisa ndino a DPP chifukwa cha arrogance yanu nepotism kumasankha anthu ngofuna kuachita appeasement policy zinthu zambiri zimalakwika nthawi imeneja inde zimalakwika inde koma sopano awande aonjeza anthu akuzunzika kopsa kuyang'ana misika matoileti mulibe misika yambiri matoileti mulibe maprogramu amene akupanga aboma kuzera ngati kunifi ndionama okaoka tikunena pano madera ambiri anifi anthu anapereka ndalama zawo anthu osauka ma 1 ma 10,000 ma 30,000 ena ayo akamvera chisoni gulaulo amauza kuti tiye ndiperekane 1,000 paka na lero teremu ikupita kokutha anifi sanaperekepo ngongole kwa anthu imangokhala stand chabe basi kumaanamiza anthu ndikumazifunsa kuti koma are you really serious munabwera adi kuti anthu iniyo mwasogolere a Malawi mavuto amene akukumana ndi a Malawi pano ndi mavuto azaoneni so kairo kwacha yathu ikumagwa deire ndipo boma linasiya kulengeza kunena kuti ndalama yakwacha yagwa ukumakangoziwira kosintha ndalama kapena kogula zinthu kavaserini kakang'ono kaja kamwana kakomba kaja panopa kafika pa 2,000 kodi 2,000 munthu akaitenga kutiko inuyo mukakhala muzizifunsa kunena kuti ngati mukuvutika inu antawoni mavuto amene wawa antawoni kodi kuli bwanji munthu wakumuzi akuvutika bwanji koma lero muli bize ku babasi tapitani ku MRA abale mukaone zimene zikuchitika ku MRA kumene koko ma director wa corporate affairs wa ICT ndi ma directors ena achosedwa ntchito ndipo aliyense paja mmadziwa police ya boma yopusa aliyense tere mwaja amamugulira galimoto TX kapena EI Navara kapena EI Fortuna ndipo amagulisana magalimoto anthu amene wawa galimoto ikagudwa akagugulira iwe ku office kwako imakhala yako makagulisana pa 25% discount anthu tumboma mu akunjoya mokopsa akunjoya pakali pano pati kunena pano chifukwa cha nkhani yokuti akufuna MCP okauka azigwira ntchito MRA yaluza ndalama zokwanira 936 million chifukwa cha ma directors amene angu ayimisa ntchito chifukwa chokuti si MCP. As we talk now onse amene ali kumene koko ndi MCP okauka kodi tukulinyasi ndipo izi munayamba ino vice president ya Michael Usi zomayendera kumaona ma department ya boma ma company ya boma magalimoto amene angoyima musazisiyire pansewu chifukwa kutero kwa imeja imakhala filimu yokuti magalimoto amene agulisane pa mitengo yochipa amakatenga anthu ma questionnaires ndikuwauza kunena kuti magalimoto awa musawagulise kubwera anthu akuti amene muzawapase amene imakhala kuti magalimoto ndi yawo kodi tu Malawi unotu wati anthu atitola motu kwambiri kutitola zimene zijazo zina za magalimoto zitapita ni ku Escom
mukapeza kuti ku Escom kuli racket yochita haya la magali moto amene amachitidwa haya ku Escom ndi ya munthu mmodzi ogwira ntchito sokonko koma amanama ngati kampani yonse yake kugawana ndalama kunjoya mu MCP government ngati iwe suli wa MCP uziwe kuti iwe chako palibe. Anthu akuzunzika kopsa muno Malawi pena kumaganizira kuti kuma ifeyo ziko lathu lipalibe wina achi angaligwedeze ndi kulibweresa muchimake. Ino tangoganiza nemene anthu akuvutikira akumuzi ndiye uzipitaso ndikumaka abera fetereza ndi uyuyu amene wasowa kaleyi ndipo anthu ambiri saku lima zawo kapena mbewu zawo pozala poika fetereza chaka chino kulibe. That is why ine ndimaganiza kunena kuti kodi universal subsidy which ali kuti chifukwa amene ujayo kupanga universal subsidy bwezi pano fetereza uja akumapezeka m'maadi make anthu akumakagula pa mtengo osika aliyense mmene angafunire. Koma izizi zomanena kuti tizakupasani fetereza izi zimene zizikupitisa umphawi pasogolo. Anthu akuzunzika kwambiri muno Malawi. Ndikanakupemphani inu andale mukanakhala ni meeting yanu ndikuyang'ana kuti kodi sogolo la ziko lino likuyenda bwanji. Soka laje ngakhale a opposition yo Amalawi ambiri akufuna iniyo mutakhala limodzi mukhale limodzi. Ifeyo za msogoleri sitikuzifuna kuti ati asogolere ni ndani. Kaya ati asogolere ndi Peter Mutharika musiyeni asogolere. Kaya ati asogolere ndi Atupere musiyeni Atupere asogolere. Kaya ati asogolere ndi Jihana kaya ndi Kabambe. Chimene tikufuna ife a opposition mukhale pansi. Koma izizokulira na mitima yakuti uyuyu chipani chache nchaching'ono uyuyu ifeyo chathu ni chachikulu awawa ndi akumpoto iya awawa UTM iya zimenezo zitichedwesa andi zizokuti mukunena ino zokuti ati kufuna tisapange mgwirizano round yachiwiri. Wakuuza ni ndani kuti kuli round yachiwiri? Akukuuza ni ndani inuyo kuti akuzakhala round yachiwiri? Wakuuza ni ndani? Kumenya basi palibe sozonyengerera. Ziko lino anthu akuzunzika opsa anthu akuzunzika pali ponse pamene ungapite ukuzunzika. Ndipo ine sindikumvesa kuti kodi timaganiza bwanji. Ena ndi awa amabanki nimafuna ndilankhulepo zimene za Malawi ambiri andiyimbira mafoni. Amabanki musinthe system yanu. Ndalama zimene zimakhala mmabanki mungakhale kuti zasowa ndalamazo ndi zathu za ifeyo koma mumapeza each and every bank mulibe toilet. Nanga munthu utasegula mimba kodi inu yolo kuba kuanga kubere ni ndani? Masa mmakhala ndi CCTV komanso mmakhala ndi ya security. Chabuno simungatenge mbali ina ya banki yanuyo ndikumangapo matoilet. INBS Bank, a National Bank, FDH, almost each and every bank muno Malawi, Standard Bank, palibe amene ali ni matoilet. Anthu amataka khala kuti ali mu toilet amene ali mu bank terekeze ya Standard Bank yo yayandikana ndi Mount Soji. Anthu ana amataka segula mimba amathawira ku Mount Soji kujako kukazithandizira. Kodi sono Mount Soji ikati isakhale bwanthu akuzipambukira mu banki momo. Musamango konda ndalama iyayi muzikondanso ma customers yanu. Security pakali panopa inafikapo pa inde palibe amene angakubereni mu banki mo. Tayendapo ife maiko ena taonapo maiko ali ndi mabanki komanso muli ma toilet. Mukutichitisa manyazi kwambiri pamene pafika siku la lero ziko mene chitukuko mene chapangira technology mene yaendera. Iniyo mukalephere kukhala ndi matoilet m'mabanki. Ndiye ndalama zathu mango zifuna basi kuli bwino mugwirizane ya mabanki. Bankers Association of Malawi, this should be an item imene mukaichite table ku next meeting yanu. Malawi akutoperani kwambiri anthu asamavutike basi kumapana mikozo mu banki kumalephera kuti apite akazithandize mu banki chifukwa cha mulibe ma toilet. Ndiye kuli bwino maujeni anu mabanki anu museke. Koma ifeyo timayenera kuti tizinjoya wani mukusunga ndalama zathu kupanda ndalama za Malawi iniyo musaliso pamenepo iyayi. So kaironso muli ndi ma interest rates wokwera kwambiri munthu akafuna kutenga ndalama zache kapena kungongola mukumakweza uje ni maresi ajawo anthu akuzunzika zosatira zake mabanki mwasadukano zolanda anthu makobiri ngati kapena ndinu akatapira.
mabanki ambiri mukumenya program ya katapira mukumalanda katundu kumampasa munthu matraki mukuziwa kuti amenevi mwezi umodzi tiyamba kumudula ndalama. Kodi ndi business yache itiyo kuno ku Malawi imene mwezi umodzi munthu angambe kumapereka ndalama ngongole ku bank andi ngongolezo zodula kwambiri. Lero oli mwaone onse amene amapanga business iyi yonyamula olo katundu osiyana kuphatikizapo mafuta amatraki zimatraki yawo anayimisatu. So kairo ndi boma losaganizira Malawi limene akumatenga matraki akunja kumabweresa munomo mafuta akapezeka mwana kuti azitenga munomo ngati aninkawa aja ujeni awa anzatu awa apa chilimba pa industrial area awa gafa kumatenga anthu ngati amene aja muli Longwe muli Matankala azikanyamula mafuta anthu azipanga ma business komanso ndiye kuti pamene popo employment izakhala kuti anthu akupeza ntchito ma drivers apeza ntchito. Koma inuyo boma ilili munabweresa police yomaitanisa mafuta kunja ndikumatenga anthu aku Zimbabwe aku Tanzania kumabweresa munomo mafuta yeti munomo muli Matankala. Ndi uchisiri weni ndiye mukamanena kuti tifuna 5 years mutipase zoti akupase ni ndani palibe zopasa na 5 years chisankho chikubwera chisiza chisoniso iya. Ndipo inu wa opposition mugwirizane kumene koko mugwirizane andi munthu amene muti mukamusankhe musamusankhire kumuopa iya mumusankhire kunena kuti Malawi akavote kandi Mutharika musiye Mutharika yapeze running mate wache musapangeso kuti mumutenge momu akhoza kumutenga running mate wache amene akuziwa kuti azakhala friend wache chifukwa pajatu kuno ku Malawi history kunena kuti ma VP ma vice president amazunzika. Mumusiye atupere nayenso alamulire mumusiye Jihana nayenso alamulire chimene chikufunika ndi mgwirizano. Ni kalendo ndikuziwa kuti wina akwiya kopya kwa chini chilungamo chake andale muzisiya ziko pasogolo zinazo mbwiyo disi mwana woopsa kwambiri from Jeza Village TM Mabuka Box 76 Mulanje Malawi Southern Africa.